Koj hu li cas? Koj hu Ncawm Qab Tshoj no los? Koj tus ntxhais tus twg na? Qhia kuv sob. Xin chào nha. Bạn tên gì đấy, cho mình hỏi một tí với. Mình tên là Lò Văn Long. Đây là Lò Văn Long. À, đứa bạn là Lò Văn Long à? Ở bản Mường Cấu. À, thế đứa màu đen tên gì nhỉ? Cho mình thẩm vấn một tí với. Dạ vâng, mình tên Tam Phương, tôi là một thằng không uống rượu chè và rất là đẹp trai. Ở huyện này ai cũng biết tôi. À, thế à? Phương Mương. Thế à? Thế các bạn ra đây làm gì ấy? Cho mình hỏi một tí. Ra kiếm vợ. Vợ bạn đâu? Đâu, đâu, đâu? Đâu? Ra đây chỉ cho mình xem nào. Đâu, đâu, đâu? Thế thôi, quay đi thôi. Quay gần đây con điên. Kuv sẽ vào chụp hài lẩu. Peb tab tom noj haus na, ẩm thực nha. Muaj pab ntxhais, lawv tab tom thaij duab na. Tus no yog Ntxawm Nuj Nplhaib, tus no yog Ntxawm Qaum Ntuj, tus no yog muam Paj Ntxawm Qab Choj. Yog muaj cov ntxawm txhua lawm yog Ntxawm Nuj Nplhaib ne, Ntxawm Qaum Ntuj Nraug Nas ne, Ntxawm Qab Choj. Nej tsis paub Ntxawm Qab Choj nej nkag siab lawm ko. Kuv sim saj saj, cov no ntshe tsis qab li ces nej. Nej noj puas tam tam thiab? Peb tus nyob tim no na. Vaj Xeem Xais. Nej nco ntsoov, hais tias nej yuav txiv no ces nej tsum hais peb thaij ảnh cưới hab quay video cưới rau nej hauv paus nto ntsis theo ý muốn na, nej mus qhov twg los peb yeej tuaj yeem mus li. Tseem thaij pheej yig tshaj, peb mam ntxuav ảnh cưới hu tib si, peb muaj liên kết cov xưởng in nyob nram ub lawm ces peb thaij tau peb kho tag xa kiag lawv in tuaj xwb. Cov tim ko kav twb ib yam xwb ne, es no lawv twb ua tag lawv twb yeej puav leej xa mus nram ub lawv in tuaj xwb. Chứ làm gì có cái máy in đấy đâu. Txhob yuav tus phim phais lais puas tas ntawd mas. Qaug zog ntsia xwb, qaug zog tsis xav ua neej li na.